Y ¿qué onda, amigos? El día de hoy vamos a ver, en el día de hoy hoy tienen que adivinar cuál es el sonido de la arma. ¿Cierto? Ahora vamos. Listo, ya. ¿Cuál es esa? A ver, adivinen. A ver, adivinen cuál es. ¿Escucharon el sonido? No, es que me digan que no. Yo digo que es... ¿Qué es esta? La primera. Oh, no, creo que la tercera. Está entre la primera y la tercera, creo. No. Listo, esa creo que yo ya la conozco. A ver, ¿ustedes cuál? Yo digo que está entre la segunda y la tercera. Sí, la segunda. Esa yo la conozco. Esa va a estar entre la cuarta y la tercera. Yo creo que más que toda la cuarta. Sí. Esa es una de las terceras. O vendría siendo la SCAR de pronto. Esa es la tercera. O puede ser la MP40. ¿No ha salido lanzapapas? Sí, ven, la MP40. Está entre la primera, entre la tercera. Primera o tercera. La primera. ¡Ah! ¡Uy! ¿Qué es esta? Sí, es la última. Ahí, ¿de la tercera o la primera? Ellas son una. ¿Hacen una? ¡Atesala! ¡Atesira! A ver. ¡Ey! ¿Qué tal sea? A ver. Miren, esta es la grosa, esta es buena. Miremos esto. ¿Dónde es el baño? Dime. El baño es aquí, al lado de la cocina. Gracias. Mira, aquí. Les recomiendo que jueguen con Bob Spinner. Eso es un jugador muy bueno, se lo recomiendo. Y bueno, chicos, espero que les haya gustado el video, aunque no duró tanto, espero que les haya gustado. Y nos vemos en el siguiente video.